Coronilla de la Divina Misericordia. Te abro mi corazón y lléname con tu amor, inúndame, satúrame, ven. Espíritu Santo, ven, ven, Espíritu Santo, ven, entra, te abro mi corazón y llena. Con tu amor, inúndame, satúrame, ven, Espíritu Santo, ven, ven. Espíritu Santo, ven, ven, Espíritu Santo, ven, ven, Espíritu Santo, ven, ven. Espíritu Santo, ven, ven, Espíritu Santo, ven, ven, Espíritu Santo, ilumina nuestros corazones e infunde en ellos el fuego de tu amor. Que seas tú, Señor, el que habite en nosotros. Y que en esta tarde de domingo nosotros pidamos, Espíritu Santo, que pidamos sabiduría para enfrentar esta semana. Y al lado de ti, Jesús sacramentado, al lado tuyo, Señor, al lado de la Santísima Virgen María, nosotros encontremos esa sabiduría, esa paz que solo proviene de ti, esa paz que solo proviene de ti, Señor. Infunde en nosotros ese amor que solamente tú nos sabes dar, ese amor diferente. Ese amor, Señor, único, incomparable e irrepetible. Jesús sacramentado, mi dulce amor y mi consuelo. ¿Quién te amará tanto que de amor por ti muriera? Mi Jesús sacramentado, mi dulce amor y mi consuelo. ¿Quién te amará tanto que de amor por ti muriera? Envía tu Espíritu Santo allá, desde tu casa. Acompáñanos en esta tarde y cantémosle al Espíritu Santo que venga y se haga presente en nuestros hogares. Ven, Espíritu Santo. Ven, Espíritu Santo, ven. Ven, Espíritu Santo, ven. Ven, Espíritu Santo, ven, ven, Espíritu Santo, ven. Muy buenas tardes para todos. Reciban una gran bendición en los brazos de María, de Jesús, de José, de todos los santos y ángeles del cielo. Que nos sintamos en esta tarde de domingo acompañados, no solamente de la familia, y en este puente festivo dedicarle un momento al Señor,
Sin duda, el cielo salta de gozo. Y no hay mejor que pedir sabiduría, no hay nada mejor que pedir Espíritu Santo. No hay nada mejor que pedir consuelo, que pedir paz. Por eso aquí reunidos frente a ti, Señor, clamamos desde lo hondo de nuestro corazón que vengas y calmes nuestros dolores, que vengas y calmes nuestras angustias, que vengas y nos llenes de tu amor. Porque con tu amor todo es posible, Señor. Porque tu amor nos mueve, porque tu amor nos empuja a ser mejores, porque tu amor nos empuja a servir, porque tu amor nos empuja a entregarnos cada vez más. Que seas tú, Señor, y no nosotros. Que sea tu amor, Señor, porque no somos nada sin ti, nada valemos sin ti. Te damos gracias, Señor, por un día más, por una tarde más, un segundo más, que nos brindas para pensar en nuestras faltas, para reparar por todo aquello con lo que te hemos ofendido. Y con un corazón contrito, humillado, sabemos que tú no lo desprecias, Señor. Y pidiéndote, implorándote misericordia, Señor, confiamos enteramente en tu bondad y nos abandonamos en tu amor. Ven, Espíritu Santo. Ven, ven, Espíritu Santo, ven. Ven, Espíritu Santo, ven. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Creo en Dios Padre, Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María, siempre virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato. Fue crucificado, muerto y sepultado. Descendió a los infiernos y al tercer día resucitó entre los muertos. Subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Creo que desde allí ha de venir a juzgar a vivos y muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Señor Jesús, aquí unidos y reunidos en tu altar, ponemos nuestras peticiones y que con la luz de tu Espíritu Santo podamos nosotros fortalecernos en ti, amarte más, difundir más tu palabra, Señor, porque tú eres la verdad y la vida. Porque en ti, Señor, solo encontramos gozo y paz y felicidad. Permite una vez más, Señor, que te pidamos con todo el corazón ese Espíritu Santo que nos ayudará a ser libres. Escribe en este momento todas tus peticiones y unidos aquí en el Sagrario, unidos en oración, encontraremos esa paz
y que en esta coronilla de la misericordia encontremos ese amor inigualable por el cual Jesús derramó su sangre por nosotros, y que podamos decirle al final de esta santa coronilla: en ti confío, Señor, en ti confío, Señor, en ti confío, Señor, porque tú lo puedes todo, Señor, en ti confío, porque tú lo eres todo, Señor, en ti confío, porque nada es imposible para ti, y por eso en ti confío, Señor, porque me amas, y por eso en ti confío. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como propiciación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como propiciación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como propiciación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como propiciación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo,
como propiciación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, santo fuerte, santo inmortal, ten piedad de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, santo fuerte, santo inmortal, ten piedad de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, santo fuerte, santo inmortal, ten piedad de nosotros y del mundo entero. Oh sangre y agua, que brotaste para nosotros como fuente inagotable de misericordia, en ti confío. Gracias, Señor. Gracias, Señor, una vez más por regalarnos este momento a tu lado, porque a tu lado todo es mejor. No permites que nos apartemos de ti ni un segundo. Y en esos momentos en los que de pronto podamos estar experimentando un desierto, pidámosle al Señor que pronto podamos ver su rostro, que podamos ver su belleza, que podamos sentir su calor, su paz, y con ese amor que nosotros llevemos y nos entreguemos, así mismo Jesús nos abrazará. No importa cuánto eres, cuánto tienes, al Señor no le interesa nada de eso. Él solo busca un corazón limpio, un corazón puro, un corazón contrito, humillado y arrepentido. Que podamos nosotros experimentar a través de esta semana esos propósitos de decirle al Señor lo siento, de acercarnos una vez más al sagrario y decirle: Señor, aquí estoy. Y en esa alianza de amor poder consagrar nuestra vida a su amor. Seguimos en el mes del rosario, compañeros. No olviden pedirle a la Santísima Virgen María, pues ella es el camino más directo a nuestro Señor. No olvidemos que a través de ella nosotros también podemos encontrar felicidad, porque cuando ella nos acoge en sus brazos, son los brazos de Jesús los que nos arropan. Y abandonados a tu santa voluntad, Señor, solo queremos darte gracias, porque sabemos que todo lo que haces por nosotros tiene algún propósito. Por eso te pedimos desde el principio de esta coronilla, Espíritu Santo, para que nosotros podamos entender, comprender y poner en acción ese plan que tú tienes para cada una de nuestras vidas. Gracias, Señor, y como lo hacemos cada 8 días, dile al Señor: desbórdate de amor. Dile cuánto lo amas, escríbele ahí en este chat, que se reviente el chat diciéndole: Señor, te amo Señor, gracias por tu amor, gracias por tu misericordia, en ti confiamos, Señor, y por eso solamente podemos agradecerte, porque un corazón que agradece es un corazón que recuerda tanto lo que has hecho por nosotros. Y por eso no solamente te decimos que te amamos,
sino que te damos gracias, Señor. Hoy quiero darte gracias por lo que has hecho en mí, por darme vida nueva que solo encuentro en ti, por darme una esperanza, por darme una razón. Camino de tu mano, tuyo soy, Señor. Gracias por darnos a María. Ella es estrella que nos guía. Gracias por cada Eucaristía, por entregarte cada día. Gracias, solo quiero darte gracias. Gracias, solo quiero darte gracias. Gracias, Señor, por tu amor. Gracias, Señor, por tu bondad. Gracias, Señor, por María, porque me has regalado la mejor madre del mundo. Gracias, Señor, por mi familia. Gracias, Señor, por mi hogar. Gracias, Señor, por cada sacerdote que has puesto en nuestro caminar. Gracias, Señor, por las familias. Gracias, Señor, por el Papa. Gracias, Señor, por nuestro obispo. Gracias, Señor, por nuestras diócesis. Gracias, Señor, por este espacio que dispones para encontrarnos contigo. Gracias por darnos a María. Ella es estrella que nos guía. Gracias por cada Eucaristía, por entregarte cada día. Gracias, solo quiero darte gracias. Gracias, solo quiero darte gracias. Y con este agradecimiento profundo, Señor, nos despedimos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Que la paz del Señor esté con todos ustedes. Y nos veremos próximamente para seguir en compañía de nuestro Padre Dios. Dios los bendiga.